Assalamu alaikum students. Today we are going to study science of class 3. So let's start. So here it is our contents list on unit number 4, beaks and claws of birds, on page number 16. Let's read. Unit number 4, beaks and claws of birds. Beaks. All birds have beaks. They have no teeth. Birds use their beaks to pick up, cut, tear, probe, crush or kill. Their beaks help them to build their nest and fight with their enemies. Different kinds of birds have beaks of different shapes. सब परिंदों के पास चोंचें होती हैं, उनके पास दांत नहीं होते। वो अपनी चोंच ही इस्तेमाल करते हैं अपना खाना फाड़ने, चीरने और खाने के लिए। सब मुख्तलिफ परिंदों की मुख्तलिफ चोंचें होती हैं। Grains eating birds. Grains eating birds have short, hard, pointed and horny beaks. Sparrows and pigeons etc. have such beaks. अब छोटे जो मतलब अनाज वगैरह खाने वाले परिंदे होते हैं, उनकी लंबी सी और नुकीली चोंच होती है, जैसे कि चिड़िया और कबूतर वगैरह की होती है। Fruit eating birds. Fruit eating birds have curved beaks to crack nuts and bite at hard fruit. Parrot have such beaks. अब कुछ जो फल खाने वाले परिंदे होते हैं, उनके पास ऐसी चोंचें होती हैं जो थोड़ी सी कर्व्ड हों, और तोते के पास ऐसे होते हैं ताकि वो नट्स वगैरह तोड़ सके और सख्त फल को खा सके। कम ऑन नेक्स्ट पेज। Beaks of carnivorous birds. Flesh-eating birds are called carnivores. Owl, kite, and eagle eat meat of other animals. They tear these animals with the help of strong hooked and pointed beaks. अब जो गोश्त खाने वाले परिंदे होते हैं उन्हें कार्निवोर्स कहते हैं, जैसे कि उल्लू हो गया, ईगल हो गया और दूसरे बहुत सारे एनिमल्स हो गए। वो दूसरे एनिमल्स का गोश्त खाते हैं और ये जो है अपनी चोंच से उन्हें फाड़ते हैं। Some birds eat insects. They are called insectivorous birds. The beaks of these birds are of many types. अब कुछ जो हैं वो इंसेक्ट्स खाते हैं, उन्हें insectivorous birds कहते हैं और उनके बहुत किस्म की चोंचें होती हैं। Strong and chisel shaped beak. The woodpecker has a beak like a chisel. It used to beak to cut and make holes in tree trunks and catch insects to eat. अब जो woodpecker होता है उसकी चोंच जो है वो जैसे चिसल की तरह होती है। ये उनको जो है पेड़ों में सुराख करने के लिए इस्तेमाल करता है और कीड़े पकड़ने के लिए इस्तेमाल करता है। Long and slender beak. Some birds such as hummingbirds have long and slender beaks. This beak helps them to pull out the insect from flowers. अब कुछ परिंदे जैसे इसकी जो चोंच होती है वो लंबी होती है, वो फूल के अंदर जाकर इंसेक्ट को बाहर निकाल कर आती है। Broad and flat beak. Ducks have broad and flat beaks with holes. When the duck dig into the soft mud and near the ponds, the water and mud go out through the holes. Food is left in its mouth. अब जैसे बत्तख हो गई, उनके ऐसे लंबे और बड़े बैठे हुए वो चोंचें होती हैं और उनमें 2 होल्स भी होते हैं। जब भी वो पानी में जाती हैं जहाँ पर मिट्टी होती है, तो मिट्टी और पानी उन सुराखों से निकल कर आ जाता है और खाना उसके मुंह में रह जाता है। टर्न द पेज। Claws, पंजे. All birds have claws. Claw means the toe and nail of a bird. Shapes and sizes of claws are different in different birds. With the help of their claws, birds do various jobs. अब जैसे कि पंजे होते हैं सब परिंदों के होते हैं, पर हर किसी के डिफरेंट शेप के होते हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के बर्ड्स के मुख्तलिफ़ किस्म के होते हैं। Perching. Some birds like crows and sparrows sit on the branches of trees to take rest. The sitting called is perching. These birds can sleep while perching. अब कुछ जैसे परिंदे होते हैं वो शाखों पर बैठकर आराम करते हैं। इनके बैठकर आराम करने को पर्चिंग कहते हैं और ये पर्चिंग के दौरान सो भी सकते हैं।
Running. The ostrich like birds have very long and strong legs for running. They have only 2 toes in their each foot. اور جیسے آسٹرچ ہو گیا یا دوڑنے والے جانور ہو پرندے ہو گئے ان کی لمبی اور مضبوط ٹانگیں ہوتی ہیں تاکہ وہ دوڑ سکیں اور ان کے پنجوں میں صرف 2 ناخن ہوتے ہیں. Swimming. Swans and ducks have webbed feet. Such feet paddle with the water back to swim forward. اب جو ہے سوانز اور بطخوں کے ایسے پیر ہوتے ہیں جن سے وہ آسانی سے تیر سکتی ہیں. Flesh eating birds like eagles, vulture and kites have strong and sharp claws to catch their prey. اب جب جیسے کہ ایگل ہو گیا یا ولچر ہو گیا یا دوسرے جو گوشت کھانے والے جانور ہوتے ہیں ان کے پنجے بہت مضبوط ہوتے ہیں اور بہت تیکھے ہوتے ہیں تاکہ وہ اپنی شکار کو پکڑ سکیں. So that's all about our reading. We will send you its exercise in pictures. Thank you for watching.